Are you going to leave, sir? Wait, it's going to rain. It's going to rain until tomorrow, but my tobacco is going to run out. And I'm going to buy some coffee for you, Watson, as well. Поговорим о будущем. Насколько четко вы его себе представляете? Are you going to leave? Я вижу, как Шерлок надел пальто. It's going to rain. Вы слышите грозу? My tobacco is going to run out. У него вот-вот закончится табак, почти не осталось. I'm going to buy some coffee for you. Шерлок собрался и мне оказать милость. Вообще, будущее мы выражаем глаголом will. But, если вы собираетесь что-то делать или ясно предвидите, что, где и с кем произойдет, в вашем распоряжении конструкция be going to. Actually, I'm going to give up smoking. Oh yeah, every time you buy some tobacco. And I will be surprised if you do.